Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Ta kamei tuang ganv guay khou mi tuang Bible quiz ti hei meic guayna ruina lungning gutlou lana, zauclou lana, comment swlou lana, takeina bammei khang ta thuanc ku e. Kumna sei hei ni, aniu meic guayna khou ai ruina salou dat nimei hei, nsamei bam khou hi padiklou o. Samei thu fill up the blanks. Hilou makmei tuang bam khou tei meic guayna ruina mi tuang lakang tei pa pa lana hi suaklou khang the. Reyliangmei khou, nang dat nina de. Nang puan than dat nina de. John 3 tuang 7. Kaneimei khou, paap tuang taanv phi thu e. Paap tuang taanv phi thu theihmei e. Roman 6 tuang 23. Kathumhmei khou, kalam kathuicna khou na bam o. Kalam kathuicna khou thuanc kuna bam o. Reymei Thessalonica 5 tuang 18. Padeihmei khou, nangniw paan rui hamh e, Ravguangc tuang kaipat de. Nangniw taanv paan rui hamh e, Ravguangc tuang kaipat de. Ephesians 2 tuang 9. Panguhmei khou, tak mak nga bam o. Tak mak nga huayney bam o. Reymei Thessalonica 5 tuang 17. Charukmei khou, Poubauhmei Jisu khou kummei thei nang ta ni, nang kai kaikhunhmei ta ni kanlou puni. Poubauhmei Jisu khou lwmlou o, kummei thei nang ta ni, nang kai kaikhunc ta ni kanlou puni. Latdiutatmei 16 tuang 31. Chaneimei khou, Khrista Jisu mbaanv kandih khou guangmei hei paapmei nunc ta e. Khrista Jisu mbaanv khou guangmei hei paapmei nunc ta kanlou khang e. Reymei Timothy 1 tuang 15. Tachatmei khou, Khrista paan rui ai ramh guayna the. Khrista paan rui ai ramh guayna ngam the. Philippian 4 tuang 13. Chakiumei khou, taanv kazauh makna lwmmei tei thu de. Taanv kazauh makna lwmmei tei thu theihmei de. James 2 tuang 7. Khou keylou mak khang nangniw ntak nrakna bam o. Nthiammei khou keylou mak khang nangniw ntak nrakna bam o. Matthew 26 tuang 41. 11mei khou, taanc chui the, gaymei khatni lwmlou nuhmei twna tabuilou puni cho? Taanc chui the, gaymei khatni lwm nuhmei bang. Matthew 25 tuang 21. 12mei khou, nang asei hei mi twna tabuilou puni cho? Nang asei hei Paradise khou anei bam puni the. Luk 23 tuang 43. 13mei khou, meic mpeyna ta kaw e, tiki meic katitna ta e. Meic mpeyna ta kaw e, tiki meic katitna ta kapa e. Matthew 22 tuang 14. 14mei khou, nang de twna meic nunc rui mala mak khang sw o. Nang alau de twna meic nunc rui mala mak khang sw o. Reymei Timothy 4 tuang 12. 15mei khou, hei nang khang biuhmei di the. Azauzian hei nang khang biuhmei di the. Kaneimei Corinthian 12 tuang 9. 16mei khou, zauclou, hei laalou nipui ganv kiu the. Zauclou, ntaw hei laalou nipui ganv kiu the. Kaneimei Corinthian 6 tuang 2. 17mei khou, ai hei reymei khatni nkhamhmei akhatnamei Ravguangc e, ai hamhna ra mak ge. Ai hei reymei khatni nkhamhmei akhatnamei Ravguangc e, ai hamhna ravbaihmei mak ge. Isaia 44 tuang 6. 18mei khou, gaymei twmei hei kaman kungmei mundui thau suang sini gay e. Tabuilou pun choumei twn tei, zanc gaymei twmei hei kaman kungmei mundui thau suang sini gay e. Ningting Dinc 7 tuang 1. 19mei khou, panty khou gaymei mak khe twna sapui ganv guang tang mak khou, nang ta damhmei Ravguangc ta o. Panty khou gaymei mak khe twna sapui ganv guang tang mak khou, nang ta damhmei Ravguangc ta ningtow o. Ningting Dinc 12 tuang 1. Nchuy khou, zauclo, ai guang puni the. Zauclo, ai katumcna guang puni the. Ndauhloumei 22 tuang 7. Zauclouna nkinglouna bammei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.